ji̱n, bɛ duŋ ji̱n, ji̱n nyiŋɛ lɔcdɛ Kritho kä Yiëë. Bɛ duŋ ji̱n, bɛ duŋ ji̱n, ji̱n nyiŋɛ lɔcdɛ Kritho kä Yiëë. Yar ka tuɔk. Kula. Yar. Yar yɛn ma. Ŋa̱r ma. Ma ta nyuam ni. Ŋuɔ̱t kɛn ni thuɔk. Kɛn ni thuɔk kini nyuur nyɔk. Wa mɛ thuɔk ŋa̱r run ji̱n ɛn ji̱n ma. Okay. Yar ji̱n a bä wi̱i̱ kiɛr. Okay, tɛ kua kɔ nyɔk ma banu. Ɛ? Banu puɔk. Ma kɔ yɛn ti ma yɛn nya kuɛn ma. Nya kuɛn ma. Ci bi lat ni yɛn ɛmɔ. Nya puɔc ma, nya puɔc gat ma lɛr diɛ ti biɛl wut ɛmor nan ma diɛ yɛr ɛmɔ thin ma ci gat gɔɔy ma. Ɛn duɔr lɛr yɛ ta̱th ni ɛ duɔr. Gat mu kuan ban kɛ wä lat ɣöö ma ŋuan kɛ pɛth ma. Ji̱n na cɛ thuɔk. Ji̱n lan ka lo̱k ji̱ ko̱ lan ji̱ lat. Ala wä bak lony. Ŋuan kɛ pɛth. Cɛ thuɔk anu wi̱i̱ kiɛɛr. Anu wi̱i̱ kiɛɛr. Cɛ thuɔk. Mankul. Kula. Wur dit. Apa numa? Ni bi na jiɛn. Ba jiɛn. Wan, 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 wan ma. Ban ma luɔk ban ŋa. Okay. Ɔk ba luɔk ina. Kulɔŋ yɛ. Tɛ gɔr mɛ kɛ mɛn guilä. Kɛ nyiŋu tɛ gɔr. Kulɔ kɛlɛ. Gilkɛ, gilkɛ. Ɛ ca dee la thin nan gɔk ki bi yi puɔ. Okay. Banuma. Wei. Nyakuɛth. Yɛn ŋu ci yɛn wä ŋäc kɛ jɛ, ŋu kɛn yɛn wä ŋäc kɛ jɛ ni mɛ dan, liɛn bi ɣɔk bi ŋäc kɛ cieŋ dɛr run. Kɔk, jɛ yɛn ci thɛŋ. Wä. Ci jɛ, ci jɛ, ci jɛ. Yɛn panykun ŋuan bia dhorkun ko yɛn wä bia yɛn wä. Yɛn ci aŋɔŋ. Ɛ yɛn kɔn wä ni wä yɛn ni jɛn wä bia ŋa̱c, bia ŋa̱c yɛn bia. Wä thɛr am thɔŋ. Nyakuɛt. Nyakuɛt. Mac Nyakuɛt ɛ wun. Nyakuɛt ba jɛ nɛ Nyakuɛt. Ga gɛ wä ga lo̱c ga ga ka kam mi kɔn ga ka kulɛ ga. Ga yɛ. Jami. Ha? Mama, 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 ita tuɔ garɔ ma. Mena wal jɛn. Ma gat ɛmɛ bi kɔn ŋal ji̱ wi̱i̱ kiɛɛr ma. Ba ŋal ma. Ba ŋal ma. Ŋal pɛth. Ma ŋu ma? Ma ŋu tuɔɔkä ma? Ma duŋ nyamä ma. Ma nyamä kɛn i̱ ruac la dee ben thok yiëër nin. Ci nɛ ruac ma bɛ ben thok yiëër tawali. Ɛ bia jiäk ɛ? Bi nɛ jiäk tawali bɛ ben tɛ. Gɔaa ma bi nɛ rɔ ku bɛ ŋa̱c yɔm ma. Bia rɛ ŋa̱c ɛlɛ ma dämaar ma. Ma la dɔɔk ma ɛ puɔ̱ny ni ku com ma ci nɛn ma. Ma la dɔɔk ma ci jɛn jiɔth kɔn ɔ ma. Ma guic puɔ̱ny kɔn cuk tuuk ɛnɔ ma. Ma gar ma guic puɔ̱ny kɔn cuk jiäk ɛnɔ ma mo̱o̱k kɔn gua̱r diɛn tɛ ma ci kɔn dee dhok. Ma wec con na piny ma, ma lat cɛ puɔ̱ny dee ku cop ma, ma ker kɛ run waŋ ma tëë wär kuany ma. Kɛnɛ puɔr bɛl ma cɛ puɔ̱ny nath ku cop. Ma ca lɔ ŋa̱r kɛ wɛt ma. Wan bɛ. Wan ŋa̱r bɛ. Di ŋa̱t di. Wɛt wan ŋa̱r a wɛt. Wan bɛ. Ma bɛ yi moc gaar jiäl. Ay kä bɛ ay du. Wan ŋa̱r bɛ. Ma bɛ yi moc gaar jiäl. Wurɛ wurɛ ciɛ bi luɔ̱ŋ rom wurɛ. Ma ŋi̱c mi tuɔɔk. Ala mul. Mul ya bɛ jiäk gar kɛl gana ɣa̱cɛ kɛ kuak, ɣa̱cɛ kɛ kuak dee riak gana cua bɛ jiäk gar kɛl ya bɛ jiäk kä mul a. Kä ji̱ ruac ɣa̱c nin kɛ kuak ɔ. Kä mama ru ja li̱w ri kɛ juey. Kä ma wiak ri ca kodu. Nyakuɛɛr, te di malɛ. Mal mi gɔaa. Te di gurä. Cia but kɛ malä, gurä cä cuc kɛ liɛpdu. Ni thaak kɛ lat kɔn ɛ pan ɛ luɔ̱ny yɔɔk. Ni ɛn te thaak cɛ wee lɔ̱ŋ. Ca ɣɔr luɔ̱ny ni mandan, te nɛy baaŋ lɛni ni nyiŋ lɔrä. Lɛni ni nyiŋ lɔrä. Ɛmɛ jɛn dämalä ni ɛ jäl kɛɛl. Ɛn ni bia rɔ ŋa̱c di. Gɔaa, ɛn ni ca rɔ ŋa̱c. Malɛ. Mal mi gɔaa. Kua ji̱ lɛ cɔl i̱di? Cɔl i̱ Nyakuɛɛr. Nyakuɛɛr dä? Ɛ te lɔc mi gɔaa lɔ̱ŋ ɛ wä ci kɔr ŋa̱c. Wurɛ i̱ lɔc tɛth lɔ̱ŋ wurɛ kua ci kɔr ŋa̱c ɛ. Kat kä mi ci kul gɔaa nɔ gurɛ balaŋ wuɔc kɛ ni ɛ puɔ̱nydun gurɛ. Ɛ guic waŋ baba wä rɔ la lo̱c i̱ kol wä gurɛ wä. Wa gurɛ dämaar gulɛ ji̱ nhɔk tɔ̱ gurɛ ɛ. Nhɔk rut nhɔk yɛn da̱r rɔ nhɔk wä dee yɛn ti kɛɛl gurɛ. Ɛ ji̱ nhiam balaŋ lɔ̱ŋ guic kɛ lɛc tɔ̱ gurɛ duɔ̱r mi lɛc kɛ buay yɛn kɛ ɣac. Duɔ̱r ɛmɛ ŋu muɔ̱ɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ nɔ. Ɛ gɔaa, ɛn ɛ bi wä kɛ mal. Ɛn ɛ ba mi yan ɔ? Gɔaa, ɛn ɛ dɔth kɛ mal. Guecɛ nyal, guecɛ nyal, guecɛ jɛn nyal min tɛth piny. Leny na kɛ lɛ. Ma jɛn ciek ɛn mɔ ma. Ɛ jɛn ciek, ɛ jɛn ciek ɔk ɛn mɔ. Ɛ jɛn ciek. Ma jɛn ciek ɛn mɔ ma. Ŋi̱ci thɛlɔ bɛ wä jɔɔdɛ nyamɔ. Thɛlɔ bɛ wä jɔɔdɛ nyamɔ. Ɛ jɛn ciek ɔk kɛ ɛn mɔ. Nyamɔ ni, ɛ jɛn ciek ɔk kɛ. Ɛŋu? Ɛŋu ci gat? Jɛ puc. Lɛny ni lony kiɛɛr ɛmɔ. Ci lɛc kɛ nɛn. Tɛ piny baŋ di. Ɛ ku thɛr nɔ. Ku pɛl yɛn ɛmɔ ci mi diɛ yam. Life is short. people get hurt. Wonder when this life gonna change. Seem nobody care anymore. More you thought about it, your heart collapse. More you think about this, your brain get hurt. How we gonna change this? Hurt yourself. People die because of gang. People die because of war. People die because of poverty. People die because of hatred. People die because of selfishness. How we gonna change this? Hurt yourself, hurt yourself. My change, hurt yourself. And I hurt myself. Ti diaal cikɛ tuɔɔk. Canɛ look at my.